Malemna nganbado onsilaga hairei. Nupalang naron chumoko. Aikoi tahandana haikriba warido kaino yam thunairo. Nganba chana khumai. Adu khangaga kaidoga haibano. Malem nganbagi manaktaba bachanglaga kausilei. Nganbada sugatlaga. Ayo as. Kaino ngawrabadu kan kauraidubo. Kaino kaidokhrage ba. Aina kaidokhrage kan haijaba chari. Naru kokchinga yam thunairo. Kai warino sanakrido. Nganbana. O Nuregi mamanabi jenitado. Aina nusipa me hanabiyo na haiba. Nureida khangabra. Malemna. Hai. Lupa yam thoi kumidi. Yabu yarakadro. Aidi thadi thazakidreda. Aina wadabu yade haibro. Yara adabani soidana. Hoida yengba haiduni. Kai gumbi yaraba nange pama mayo leibige. Asing be yaraba. Aina haiba leibako. Toksinaraga mai leraka di chakiba yaro he. Asing mo leigi kaino yabu yarakadro. Fai. Nungani da nupa ama. Lamngan bana. Asigi butang narisiyone. Yang wari lau ko. Asi hairaga chatpa hokre lamngan badu. Anido su lamngan bagi matung inakre. Jenita na. Dangan bana kay hairaino. Dangan bana niya. Nang sinungsi haibiyo hairaiba. Nang mamang daiba ikay bagi ay kagtoga hairaini. Ay di kagayga kalure duga. Nuraina. Ado. Yare haikrage. Yaraba. Nasana yaningaba. Nuray. Yay ka hairuno ko. Ay nuksinaba taleba di nupado. Jenita na tauriba mawongdu Nuray di nukning bakhang bada awaba oiri. Nungsiraga nungsidaba sariba ni Jenita gisi. Nurayna. Pare adudi. Yade haikrage ko. Nupi masak fazaba matiro hairage. Dangan badi gyan sutaba nina. Hairu badasu loina yarak niba. Horin yumalam dai haibirage. Jenita na su nuksinaba tale hayana. Jenita do maray ka do tauraga. Aina haidi sum. Madikay, ha. Mina yade haikrage hairaga. Nang namog tawra isina kaino ba? As, nang sidi. Aina ngonda yade hayo haikiba laite ko. Yari dum haikro. Asi hairag ikay man bagi Nurayna. Wa makatarak tunga Jenita do. Nuray thanamaga chen kre. Nuray do lahawi. Ay ma, ngay kom ni Chanbi na sim ni. Ay ngondi ikay bigatawi masinupise. Nungsirabaga sarada na ba? Asam na, college timing loirado na, mayam do thonglarai. Nuray ga Jenita ga sa thonglai. Maning dagi ngan ba na kaurai. Nuray, ngay ko. Nuray ga Jenita ga sumaning ontho ga yengi. Malem hoy oiramba duda. Jenita masado itaktakan na. Nuray, ay kita nga lamagi nga sidi. Saun ko, taba malay haway niya ba? Asi haraga Jenita do, haw tada na chen kri. Jenita gi mataw tuda malem na hangai. Nuray, kayo Jenita sinamina tanarap ko do mga irman chen kri si. Dangan balag pa duda ikay da na chen kri ni. Nga sayda dangan banahay bawa dusu, yari hayrama ba ni Jenita na? Ha, asing bray si Nuray. Dangan ba da ina mufagi taw kidra. Ado na ni Jenita na hawta na chen krisi. Ngan ba do malem do onsi lagay rai. Nupa, kamay taw siba. Nang asay haiki ba do kauna da ba pay ko. Mayam do wari sana ringay maning dagi tanu na kaw rai. Dalam ngan ba? Kay daw ramino. Lam ngan bagi managtasang silaglaga tanu do lip sila Mayam si wari nungay ba mali kay wari sana ramino. Tanu na hangiba do kumda kay malem na Priti do onsi lagay rai. Priti miri peer sem kre ay kagtangari single tari si. Moy may amamang da ikay rai. Adun iba ni sinung sinar si yay hayro. Si, moy may amamang si da chawtok sa giba na bungsu. Amta hayro ni. Priti sunu aga kumai. Ay sakalami ba ni? Damalem, single da lay ba si nungay tihe. Damalem da nung si hayra sirana ay sakalamli ba ni? Damalem na harak pa siga tanyam chanare. Ay siyari. Tanuna. Oy ma, ay di nga maroy da. Nahan kay Khangde, Priti, nang di kayam Khangde na. Ay nasunungsi ba, manasunungsi ba, yana bagi ay na jabani. Tamoy layman oy di saruk sinapatro. Ado, ay di nang daw na di tawdi ko. As, nang isengon da mo, ikay papiri ba ni ha?
Malemna Aikoi mayamgidi pair leire adu icha nurai se mathanda leibasi nungaite aduna nurai gisu ibungna phaba mimta thibiba tari Nuraina kaidina da damale aidi angang yam oiriko aduga nuksiba thambasu talli ai matik chaba mi ama oinaba honakidoini Icheni wakaldo ibungna thagali Ichena ningjaribudo thungboyuko ai damale Namidangi matamni Jenita do magi lairik pa from table da lairik paraga lei Tanjadu table da lairiba Jenita gi phone du ring laklammi Jenita lairik parambadagi phone paikhatlaga kanano khanna yengi Unknown number oibadu da paikhattabi ngaiha khallaga lei Ring do tatkhri amung hana tawsilai hantamukti paikhatlaga nakongda thammi wadi ngangdabi tumina lei Asomdagi nupa khonjel amana Kaidorominu nangbo Phone tawraklise kana warabano Beba faudi maini ai nupise Nupa duna ai nupi ga hairakpaduda Jenita da ikhang khang hairai Kaya boss kido Phone tawraklibase mi onaramdo mali Phone thamjarage Asi hairaga phone du yekake tawbaga Asomdagi nupa duna nanghorari matagum hairai Ai ngan bani phone thamginu ko nangi number se nurai aina lohobani nasa khangda number lawena saunu ko phone kakke tawramba Jenita ngan bani haibada phone kaktri malemna Jenita tabrangba Jenita ikaina khonjal ka ta tapthana khoma tai adum hairo aina nangbu nusi haibasi nasana diyaningi ko ngan bana dum naga direct hanglakpaduda Hena ikai krinu pimadi kay maharak tabi tumin laybaduda ngan bana mo hanjin hangai Ton nang boy na si tadraba nangi na chindagi asengo pa kum taba pami ahiming ton kaudi Jenita hai banay dangan ba kaudi kangi ay nanungsi na kauzaba minggaw ni minggalari se ay iwangi pa kum pami hayro se ay tagi na ngaira bani ay Dangan na haibado isa na yari Jenita do ikai manbagi phone du fatlaw na kakri Phone thamkra matungda Jenita do mathanta haijai Asa kaino nusiba sumai tawzala soroni ga kawemni Makut ani na mamai do kumjilaga Oy ma ai si de ikai bana ai bayin college pagam khidro as una bagang marai haiba ngahan bana tawrisi yone Ikar ni na phone ka sikta kakimni Nasigidi phone amuk tawbirarogeda Heni karani is message oina tharage Asi haraga malem do message ama tap tawi Fajan tumuko good night ton Message lakpagi notification makhonda da phone do lok hangaga yengi Ngan bagi oirambadu da mathanta murum soli Good night ka sarai Kaino ai ga harsina na hangega manadaba mi hulama kana sumkhala isina Kayo ijano Nungsiba sumai lang tawna zalo Natraga ay kaktagi o jalo As Kangdida Lairik pa bayani sa thazadre Tumana farani Si hairaga param liba lairik singdu Ningthi na lusilam laga Tumba changkre Jenita do Asomda ngan basu Nungay ba wakal kaya kanduna Tumthakre Ayuk angan bagi matam ni Mipum khudimak masa-masagi sinta pangnari Balado chakum na chak thongaga layringay Lamngan bado mamagi nakta changaga ngai Ima, kainsang thongduino Hangam si thongzilagi tawni Haurani adu dia Ado, ima, exam su kuidre form fill up amairani Aini imagi mating pang basungamdi Ima, ay larik tambasi tuwagi Imagi mating pang ako ina layragi Bunga, kaigina do puning sontharibadu nangi damakta ima layrisidi ima na ngami makai niya ichagi damakta di hotnakini ichana mi ama oiba matamda ichana imabut nung hana thamdoribasidi ngayaki awaba na niya punsigi wani haiba laite phana laitrasu phana warabasu panthung yaudri phawba hotnaba lepa yadi ichasidi awaba pu mamayoknaba ngamlaba matamdudani nungaiba haiba lakadaba bungo puning sonthaba yadi ko Isagi tungdi ima layri haiba kauba yadi ko
Imagi wahisina thawna lakpagum tawi. Ngasi haiba numitsidagi fana warabasu mayuknaduna mi moina bonage ko. Ima leiringai aina kaigi waruni. Ima, nangbo aigi ima oiba phangzabase aigidi kayada laibak pharaba. Icha sidi yamna khanjilurano. Sisi, cha si thagane lairik pathauro. Ichagi nangnaba aina loina singani. Mama su cha amta losinaba tawgi. Ohoi ma. Asi hairaga magi kada changkhre lamnganbadu. Laibak leina. Bima, nangba tabro. Jenita mamagi manakta laaga. Kayagi ma. College loidro nangbo. Chaka ti thongba loirabro. Kain sang thongaba. Chatuini ma. Chapu di loiragumbanida. Hinjang di sagri oina thongjili. Pare pare. Ima sune haksang si sing to urage. Aduga chakto pulap chanaba. Nangsu college at patingkini. Asam na ngangngaringayduda thonggandagi nupa ama changai. Lebak lega jenitaga sukanano khana yengai. Lekaidugi senjaw paiba modu oirambaduda jenitaga sugatlaga. Asisi amuk laene. Amuk ngangaranine tangre. Migi maranton base thina ngangeba. Moduna lebak le ai laine. Lebak le du machanupi do onsilaga. Bema, tadana pamnaba moram ta lauthorocho. Hoi ma. Asi hairaga imungdagi mora lauthoroklaga pirai. Mama, sida pamo. Hoi. Aina laise ataigi nate. Nangi nupa nabada layingnaba pukhiba paisadu kamai tawse haibano. Sendoisu yamni yamamani. Aise wasu kana ngangba ngamde. Namana chagi matawsida. Ado handak thagi manungsida pikatnaba tawro. Matam kharadi mapalamda chattaba yadre. Chatpa haisidabu paisagi mathaw ngaktani. Aduna handakti soidanaba tawro ko. Tada muk chalukhige. Namana cha khanaro kaina fagadage haibado. Asi hairamlaga modudu chatkre. Leibak leidu mathasana hairai. Karaidagi paisa nanuni singduisiba. Tolida ko lairabana tonbase. Upai leitragana hingon si yon bahai badani. Sinatardi upai leite. Ima, papa na thamiramba yumsi yantokradi. Ima ga igadi kadaida leigadoino. Jenita da wakhalama laktuna. Ima, nuregi mamada haifet hangsira. Hingon se moida piraga aikoina senaraga leijagena. Hoine, aduna phadaw male. Ado, hayeng sinomai jing natro. Hayeng ekta chalurasi nang namanabiduda haikro ko. Hoi ma. Asumna chak ising chaba loiraduna thabai ingkhang pumba loisilmlaba matung college laklami jenita du. Lebak legi mapuroiba blood cancer narakpadagi laying na botnabada leikaidugi senjaw paiba modudagi pukhiba senphamni. Mapuroiba leiringai matamdadi awatpa leita ingna chikna palamba yumbani. Hausikti mapuroiba leikidraba tungsidadi awatpagi awatpa ngakta ngaisilakli mama machagini haibada kanamata leitri. Taibang sembiba mapu mahaki lila si karino awabada awaba piba sibu taibang sembiba magi lilani khanna khangadra. Jenita da college yauraduna classroom exam gi tawbaga khonjel amana kaurakpa tarai. Ton kaurakliba mingaudu chingnana yengthora Jenita do. Mapukningda oiramni khanba misakta oirambaduda mathanta haijai. Daudi bako haisini lapaga chopa nangdoribra khangde. Kanade yausilakjingai mayam mamangda ikaidoi saruk changhorageda. Asi hairaga classroom da changkhige tawi Jenita do. Nganbana mohanjina kaurai. Ton kainoina kauraga tasina da bichangkhige tawridubo. Machiring da bilayu ko. Nganbadu Jenita gi manak tamna laami. Ton kaigino nangna ai ura lotki tawride. Jenita do mayam mamangda ikaibe pakhatpoi. Danganba wadu tapna ngangoba. Aduga tun haiba mingdo sidadi kaurakanoba ikaiba. Kaino na khon ka tuna mu tawraiduna. Aide aigi nupigi ming kaujabani sida kai kainingai lege. Ikairi amkasu kauge. Ton o ton.
Jenita soundingna nganbagi pambomduda khupangna setharaga nang cho ngawrabo mini kai haraga sumhenjil eba magi nupadaga fuini yam ngamini masinu pise hazikiri nangna fujauda haywa inakta leirakandane aina kaidogi ngobana malemna maningdagi wa nangna nangawroi matagam chen krisidi maram leramidana Leramliba nupa nupido yengthorai malemga lamnganbaga lepaga leirame Jenita do hena chopneraklani khaladuna khangai hairai damalem dalamnganba ai changage ko horen mu thenglarase nganbana magi nupa ingodaga ti changage hairamda bidaga tawini mase masinu bise phuda yaroi lamnganba sumoli moli khumai mapan thongda nangna phuni haijarasu manungdadi nangi nupina fubidoido khangiko ngasai su khupangna thakigum tawdaine malemna yare nabani gi warido nupa khodi makne nupina ngamdaba leitabani mapan thongda ngamba sajariba ngaktani ko nupana ahumdo wari sana duna classroom jangkhri classroom dani Jenita na Nuraido onsi lagai rai Nurai ayengsi mamai bani noida laksira khali aima khali nati hayeng soida bilaw ko mamada sairage mamane na haraubra khangde hoi hayeng do lage ngana matam magi khongchet ne lepa leite chitkibana haina khibagi matung ina lebak leiga Jenita ga Nurai hoida chetna baloisili lebak leina bema nangbu loirabo thengrani ne chana batawrase lori maidi asamne mama machadu Nurai hoida laklammi ngayaki tungda Nurai ho yoroduna gate hangaga changai gate hangkhibagi makhol tabaduda Nurai chenthorei Jenita hoi oirambaduda chensilaga konsili aigi tanu sibilai ima Jenita changaslaw mama ibani imaga nanga lakpa ngaibade muharajani ko Sanatombi sumangonda tholaaga iche changlo lao chatombia chango kemkoi ganu ko neyumakni khaloi jasidi oima Chaka di loiba kuirabani changana chathoasi adugi ingna tapna wari sanasi aduna pharoidrani che asamna mayamdo harau chak ising chaminaba loiraduna mayai kagi sofa leiriba singduda pulap phamaga wari sanai lebak leina aise inaugi maphamda wafam amta hagi tawni aita singna upai leitre mating lofam silaite aduna inaudi ikai na hagi tawribani Iche kai adu koiba mata ullino kaigino aigi phamda aise ichege pomina bana naw makni khanbiyo iche na haning ba khuding makne jingna balaitana haibiyo na naw aigi phamda Sanatombi gi icham cham thokpa wahaiduda ikai rambaga kharadi phare lebak lei thaina mapala yengbada pukiba senphamdo mapuna dak thasigi manuda singtor o hairi aigi sambati ahenba sulaite do hingon gi pata che do Inauda pisilaklage aduga yumphamdu imai jana leiraga senajagi mingoda yon khrabadi imai jagi lepham leiraroi adugi munna khalaba matungda inaugi maphamda haijari basini iche pukning sonthagano ichega ichaga gi damakta ai leirisidi kai wari bano hingon pata che do aingoda pibirakanu adum thamjilo ai mating tawgi isegi damakta bo karino ne senphambu khayano iche Lebak leina sindoiga selebga paraga aina khanbada lak ama dumaina leiramgadra khali pharine iche horene iche hoini gi manbado adaya pubikro ayedum pijarage matungda dine ai pokmina bana nawmakni khanlaga ohotpa leira saira uko nangbo aigi inawaina phangjaba kayada laibak pharaba aise inawgi maphamda lamal amuk tonsilabani iche kaigi lamano mateng pangnabane khalo sidadi masidagi henba mateng mayam pangkhidoini iche ichaga gi damakta yam panggadoribani ko